asin sa Bilog na Nasyon, Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na Lunes na hapon, Fetsa 27 na naman po ka na Febrero 2023. Ultimong Lunes na naman kan ikaduwang bulan. Nako, pasok na yung primerong kabtang first quarter kan taon 2023. Ansa mo ya giraray na pagrespetar sa lambang miyembro kan familia na nag-aantabay man ngunyan, sana po nagpadagos ka mo na nagdadangog. Sudakul na nag-arantabay man ka subago. Bicol Target man tabi, naglalaom na yaon, dahil ka mo nagpugtas sa paghimate. Sain man kamong lugar tabi, mga taga-Ginubatan, Kamalig, Ligas, Pidaraga, sain man na lugar na pinag-aabot kan sa muyang puwersa po kan sa laog kan Bicol, diyan sa Catanduanes, Diyos marhay na hapon. Sundo man kitang alas 5 tabi, mantang kamo dyan nagmimerienda or naghanda na kan pamanggihan. Dadagdagan mian sa indong kabasugan sa paagikan pagbutwa kan man iba-ibang informasyones dyan sa luwas katuwang ta kumpareng Jomar, kumpadring Al, asinan sa muyang Chief of Reporter, si Pading Jimmy the Chief nasalita sa control technical yaon dyan June Napolis para po sa samuyang broadcast sa radyo region-wide. Siyempre sa samuyang mobile si Henry Mata Deboy sa newsroom. Padagos po ang pagsubaybay kan gabos na nagbuburuto ang istoryang kapaki-pakinabang sa lado lokal, si Sumada Nindayan. Sagkod ang pag-abang man kan mga istorya national international. Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Jimos Barrios sa samuyang DCGB social media platform. Sa direksyon isan asin na sa supervisyon ni News Director Mar Dela. Sa production asin sa IT, Tarabang-tabang, Suru Saralida, research asin sa newsroom. Nagkukuti-kuti ngunyan kan samuyang broadcast po para madangog asin mahiling worldwide, netwide, online. DCGB News Online sa Facebook asin sa YouTube. DCGB Legazpi City, yaon dyan si Richard Astor. Katabang man si Trecia Marie Litana. Ako man po sa indong kasarabay-sabay, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Marhay na hapon. Ginatabi sa duwang text lamang, paramdam na yaon man kamo, maugba na po kami kayan sa Bicol Target. Nata daw yan ba yata pag binabicol target na buda tingog minaharali na ay tabi maray na hapon tabi sa inyo. Sige, diretso na mo nakita ka na bulos nin mga informasyon dyan sa luwas. Aramon ta daw nasa linya sa muyang Chief of Reporters, si kumpadreng Jimmy. Pading Jim, marhay na hapon, please go ahead na. Pare, ayaw kita ngayon sa Kamalig sa Operation Center Giraray. Sarado, maghapon bagaan na bulkang mayon dahil na nagpapasire. Maki-update kita kan so augmentation force bang sabi ni Mayor Calibando na matabang duman sa itrasko na na ito, high na ito. Mm-hmm. And latest update ngunyan tabi pare, ngunyan na banggi, kondisyon ni Perton diyan sa may pamitisan Kapol Kagbayan. Yung digdisip siya Calibando, si Pio po sa Cormayan.
Sir Pio, good afternoon. Yes, Mayor Kaloy, marhain hapon. Salamat po sa oras. Mayor Inulton Tatabi, kumusta na so sitwasyon ka sa tuyang mga retrievers? Tahalos maghapon, medyo maraot ang panahon. Any feedback from them kung anong sitwasyon ninda over? Actually po, dito muna na hilo. Nakaramdaman sa mga panahon. Kung mahirusin na, maora na mainitan, medyo masakit po sa mga driver operator na po. Ang sitwasyon mga sa taas, pag nadumong ka, ang lipot, grabe. Then, kung yung kapalitan, baka magka-problema lamang sa mga operator ta. Kaya pag nagkayang panahon ta, automatic po, diretso na po sila. Ngayon po ang ride kang mga masaka. Then, may mga nakahalang po kita na pagkakali kay po ni additional may nakatambay din po. Para po kung may kaya kang chopper na ma-voice so body ka mga sakay ka nila mag-burger talaga kita. By foot talaga po. Oho. Mayor, ako tabian maapod sa imo ta medyo nag-fade ang signal. Matry ako duman. Ako ang maapod po tabi, Mayor. Tabi? Pakibaba Sige po po. kan telepono Sige po. opo. Sige, abangan mo Opo. po ang apod mi tabi. Akong maapod ta kuan. Medyo nag-fade. Magayon po itong mga informasyon ni Alcalde Kaloy na Baldo. Kasabay si Pading Jimmy na nasalita. Pading Jim, akong maapod kay Mayor Kaloy, and then ekstruhan mo na sa natabi kumpadreng Jimmy ang telepono tabi yan si Mayor Kaloy na Baldo. Mayor, marahin na po, thanks for taking my call tabi Giraray. Mayor, sa puntong ini na naunambitan mo tabi na daingo na naghiro so mga retrievers, sain po ang latest exact location tabi na ninda over? Actually po, igwa po kita duman sa Forest Ranger area. Pero sa iba po, kasuhapon, sa mga dati nagsarakat po, nagpengalaw po sinda. Nagbaba po sinda. Kumbaga sa kwata po, baga sa battery na lobat naman, na drain naman, nguyan, nag-recharge po sinda. Sa aga, automatic pa nagraya pa noon, diretso po giraray sinda sa taas. Nagplanning na po kami kung ano po ang gigibuo ninda sa taas. Pero ito pong grupo na may darapo kan mga cadavers, sa ina po sa exact location na databi as of now, tabi Mayor, over? Nagbaba muna po sinda, grabe ka, na po nila, drain na din po talaga. Ayun. Oo. Kasi inabutan sinang oran. Oho, nagbaba. Kung may stay pa po sinna duman, pero luluyaw naman po. Bata, syempre, ang pagdara pa po kay pagkao. Kaya nagbaba po sinda, then nagpengalo, then replanning, ang mga hero po naman, tas sinda actual na yaong po naman. Kaya may mga gigibuong pa po sinda, matagdagkan lubid, makagiraray ki bolt para mas safer, then para luway-luway may baba. Then kada bear, may nakasay na pong team. Ay, opo. Mayor, pasensya na po. Pero pag ininambitan mong nagbaba na, ano pang gusto sabihin? Winalat mo na so cadaver sa sarong lugar, nagbaba sila digdi sa command center, over? Ayun po, nagbaba muna. Then pinaglag po nila sa safe area so cadaver po. Ayun, opo. Sain po da more or less, mga pirang metros na so na ibaba kan cadaver tabi, sain na lugar na databi? Mga 200 to 300 meters na po halin po duman sa Pigsakatan. Ayun, sa crash site, ano po? Opo, kanginot baga sa crash site, data po ito nakukuha. Copy. Pag kikaputan, nagrarasay sa mga gapo. Then, so nagbalik ta duman, na nagkuha po nga ni ba kita, so sabit ang puting manok. Siguro na ko, nakatabang man to, pagbaba ninda, dahil na po, dahil na nagrarasay sa daga po. Iyo po. Okay, di nasa safe na lugar man po. So, apat na cadavers, mga 300 to 400 meters away duman sa crash site. Now, Mayor, no arin tabi an sa indang plano na pag sakat giraray duman, over? At yan po ang maaga, masarakat na po ini. Pasiring na po diretso duman sa high camp na pagpapagibuta po na i-prepare sa high camp para kung
Dahil man matapos, may pahingaluan sinda, and the next day, yun na po ito sa talagang trabaho ninda. Ay, opo. May naunambit ang katabi, Mayor, kasabago na chopper. Ano po, paki-expound po, tabi. O itong chopper po, na pigo kwata po, duman sa may high camp na po, may na-identify po sinda na pwede pong i-hoist o magbaba sa chopper na i-hoist na lang po sa mga cadaver, then ihila po pataas na may karga sa chopper. Kung kaya po itong gibuhon, mas madali po ito na may baba sa mga sakay po ang eroplano. Ay, opo. Kumusta tabi, Mayor? So, physical na kamugtakan kan sa tuyang mga retrievers kan magbaba dyan sa Indo, tabi? Dahil mi po, grabe na pong pagal. Dahil kung may mga adjustment pa po duman sa mga gibuhon, nagulay-ulay po kami para magkaiguan ng maray na ang sistema sa pagbaba po. Anong oras sila nakababa, tabi, Mayor? Actually, nag-meeting po kami ni Banggina. Then, siguro mga hapon na po ito. Now, is this the same team na masakat giraray sa agang-aga? Nadagdagan po. Na kada cadaver po, minimum of 12. Nakul pala na no. Kada cadaver, minimum of 12 times 4. Suro saralida sinda. Ano po? Po, may nag-aalalay, pag napagal po 4, may masalidang 4, may nagkakapot na 2 sa side. Ay, talagang grabing sakripisyo, tabi, Mayor. Okay. Po. Opo. Now, sabi, ma-perdon, tabi, ma-offer ning perdon dyan sa Bulkan? Po, actually, pigigibo po inidigdi sa mayon ikuta na pag medyo may maraot na nangyayari po dyan sa area, nagpiperdon po sila. Magkakaigwa po kitang perdon, mga 6 doon po sa Barangay Chapel sa Anuling, para po gibuunta na po ang gabos na waraman maraot na magpangaji na naganon na na may babata na po so mga sakay ka aeroplano, then maging safe po ang mga retriever operator ta po. Mayor, balik ka tatabi, any feedback hali duman sa mga retrievers na nagkakarga kan cadaver, ano na po tabi daso sa indang estados kan cadaver tabi? Actually, imagine nun ta po, ang nagsabog na aeroplano. Kung sa ibang part ka ang aeroplano, warak-warak po, siguro imagine nun ta na po ang lawas ng tao. Nako, arog man ka ito tabi, Mayor, ano po, daa? Pero bistado pa man po so sakay. Oho, ano po, nasa estado na ning komposisyon daa tabi? Di na po, hindi pasalamat lang po kita sa taas po, mali po. Iyon, nasa dit ng estado kan decomposition. Nako, so. Ayun. O di, sige tami, Mayor, itong so perdon, ano yan, buro bang ginangigibuhon sa kuda iba-ibaba so cadavers? Tatapusin po ninda, kaya po niling alas 6, sabi mga 5 hours po ini, matapos ini mga 11. Iyo po sabi ninda, diretso na po ninda, dahil na pag oral daw, diretso na po sa pagperdon. Diretso na ang pagperdon so alas 11 dyan na matanga. Iyo po. Opo. Sige tabi, Mayor, kung igwa kang mensahe sa publiko, may relasyon sa siring na bagay, go ahead tabi. Agad mo po ang pangajit nindo na may babata na po ini, then ipangajit naman po ang tatuyang mga retriever operator na maging safe man sinda para po matapos na po ining pagbabata, tabi may turnover na naman po sa pamilya. Aram taman po ang nawawarang pamilya kung ano po ang namamatian, kaya ingwaw ta na man po ini na may turnover po sa pamilya. Mayor, salamat, pakita po kang cellphone kay kumpadring Jimmy. Salamat po. Sige po. So yan tabi padi di Mayor Calibalo. Taon-taon mga alas 6 masakat kita kung paano manera sistema kan perdo nagigibohon duman sa taas kan mga residentes. So it's a one-time perdon hanggang alas 11 ning banggi tabi kumpadring Jimmy. Oo, kumbaga sa comics wakasan. Wakasan niya. Sararuan sana. Tapos. Apo daw si Mayor Kaloy kung maibabaan na yan. Anong kainat-unito niyang gibuhon kung matumar siyang duwang serbisa? Kung pwede nga ni kita mag-inom ang kidiit. Minsan, pag nakain na pagka tumarning dita serbesa, mas masiram na ang katurog. Sige, tabi, Mayor Kaloy. Sige pa di Jimmy. Yan na tabi pa rin.
Tabayan niya to duman sa taas taon-taon naman na Sige. alas alatay. Sige. With Mayor Calibaldo, Jimmy Nasalita di si GB News. Thank you so much, compadre Jimmy. Hali dyan sa opisina ni Alcalde Caloy Baldo kan Kamalig. Siya po ang ground commander sa Cessna 340A Plane Crash Retrieval Operation. Sige, tabi diretso kita kan mga istorya 22 minutos lapwas na po ang alas 4 nin pagkahapon, kumpadreng Al, marhay na hapon man tabi. Marhay na hapon, padi aktibo man maray ngunyan ang mga parokya kan Diocese of Legazpi digdi sa Albay sa pag-organisar nin mga aktibidad parte sa kampanyang maparambong pa ang mga aktibo sa simbahan Katoliko. Sa Panginot de Bishop Joel Bong Bailon, ngunyan na Kwarisma, higin ganyan ang gabos na makisumaro sa mga pinagigiribo kan simbahan Katoliko, lalo ang mga formation sa mga parokya pag maawot na magkaigwanin masararom na pagtubod ang mga parokyano. Isiring man pag-recruit ng mga bagong miyembros kan iba-ibang mga komisyon na binilog kan simbahan para sa iba-ibang concern na ma-address ang gabos na sektor para sa pagpaparambong kan simbahan. And yaon man ang paginganyar kan simbahan na makikooperar sa mga aktibidad makusan ako yan ang Kwarisma, kundi lalong-lalo na pag Holy Week. Kapag Holy Week baga may mga kanya-kanya yan na activity man ang kada parokya, lalo ang mga prosesyon. And yan, napig-encourage ang mga tao na magluluwas dahil sa na magmiron, kundi maging partisipante sa siring na mga aktibidades. Sa gutubod ang simbahan na sa kadakulan kan mga Katolikong nabunyagan, dakulo man ang bako aktibo. Bako aktibo sa simbahan ang iba nga ni bigapod na KBL sana. Kasal bunyag lumong sa namin napailing sa simbahan. Kaya yun yan ang gustong mabaguman kan simbahan. Ang pagiging aktibo, tangani na kumbaga kita dahil maging ilaw na Katoliko, kundi luto kita and yan nagiging irarom ang mga naukudan sa pagtubod sa simbahan Katoliko asin sa Kristyanismo. Yan. Yan, balian informasyon pa halik sa simbahan Alarmario, DCGB. Ay kumpadreng Al, kulibat pala sa mga kagawad nagbaralik na ito, ta sa aga baga masisyon na naman. Gani konsinda may informasyon sa tuya na baka sa asa sa mga board members negative. Oh, yun. Gari may konsinda may pipukon patawi pa de. Oo. Gari may activities so board members League. Yan, yung nga ni Osipig ko kanyan tatagari duman sa Manila. Di ko pa na-verify tawi pa de para sa agang sesyon. Roger Cobia. Yan mo na. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Ali man dyan sa imong area of responsibility. Oy, maray na hapon dyan sa mga taga-Busay. May nag-text sa tuya, taga-Busay, nagdadangog sinda. And then naghapot kon si Francia May. Aday na po si Francia May, na Boras. Igo po ng ibang field na pinag-engage tabi para sa sa iya man na pinag-asikaso. Dahil na po si Francia May Boras tabi mo na sa DCGB tabi so naghahapot. Okay, and nabalikan tayo itong supahayag ni Alcalde Caloy Baldo. Siya ang commander baga kang ground forces. So nagsakat primero on a rescue mission, ikadua nag-shift na sa retrieval mission. So advanced team 1 na iyon nag-akwat kan mga lawas kan nagkagaradan na pasaherong yan kan
Cessna plane na nag-crash diyan sa may bunga nga kan bulkan mayon, na ibaba na po so bangkay 300 to 400 meters downwards away from the crash site. Ngunyan, dai na kinaya kan physical na istatura. Grabing sakripisyo yun nahihiling taman talaga sa mga footages na ipigapadara sa satuya. Ngunyan, buda iyan na nahihiling nindo man sa Facebook na ipigre-release kan command center. Iwinalat mo na sa sarong safe na lugar, talagang dai na kayaman. You can just imagine an sarong lawas June na pinagbibitbit, an magsusuro sa ralida, okay, nagsusuro sa ralida, sarong dosena. So apat na bangkay iyan, tig sararong dosena ang nagsuro sa ralida para mas na ibaba iyan ning safe. Imahinaran na sa natabi ninduan ka-difficile na sitwasyon na iyan. An sarong bangkay June, 12 personas ang magsusuro sa ralida. Apat iyan, 12 times 4, pira iyan. 12 times 4 or 8, pira iyan na 12, na-calculator ta daw tabi. Tanganing pinag-emphasize ta inita kwan so mga nagapara kurunyan dyan na persona, ma-imagine kung gurado yan. 48 na personas. 48. Sobra pa nga na yan. Tasudig di pa sa command center, yung support group. So, kunyan, sa air asset, kabos. And bago nga nini, matapos na operasyon, mahaputa si Dr. Cedric Daip kung iabot na ning gurano an sa indang pag-estimate kayan ang gigastos kan gobyerno para sana sa pag-retrieve kan mga kanaiyan personas tabi na nagkagaradan. Nako, apudan talugod si Dr. Cedric ini idea tibaad lamang bakante si Sir Cedric makwanta, pero bako man sa pag-quantify ko pag kundi dahil po ning dahil na pag-iisip kan mga satuyang otoridad kan gobyerno. Basta ang importante maka balik iyan yun na ini pinaka-dipisil na retrieval operations na pinagkukondusir kan kunyan kan satuyang gobyerno. Yan tibaad lamang bakante si Sir Cedric na makaulay tangon niya na pagkapon. Sir Cedric, marhay na hapon tabi. Kaya na hapon tabi. Ay, opo. Napaapod kami and thanks for taking our call, Sir Cedric, and we're on air sa DCGB po. Kasubago na kahoron mi si Ground Commander Alcalde Caloy na Baldo and na-confirmar niya na itong mga nag-retrieve tabi kan apat na kadaber nagbaba ngo na tamari charge winalat ngo na so kadaber sa sarong safe na lugar and babalikan ito soonest taod-taod na maagahon. And halawig na an sa tuyang kwantabi Sir Cedric operations. Any idea kung naka-quantify nindo in terms of kumpirang thousands na halimbawa gastos kayan ka na gobyerno gabos-gabos sa primero sa rescue phase and sa retrieval phase tabi Dr. Cedric tabi? Actually, ang gastos kayan, ang logistic support provided iyan po tabi kang EDC, kang Energy Development Corporation. Pero kung sa manpower, igwa kita. Tiga-analyze ko nga na situation. Sa manpower, igwa kita. Kung sa logistics, igwa kita. Kung sa strategy, tactics and procedures, igwa kita. Sa tools and equipment, mapadara sa EDC. So, gabos na request pang kulang, ipapadara, sabi mo yan, maabot ang aming sa mga pag-angkla, gabos, makompleto. With the condition of terrain, ito ang kulang ta. Pero, ganyan, ikaw kami mapigurolo na ni Mayor Caloy na kung dahil pa ini mag-prosper sa tuyang procedures sa pinagamit, within the week, magibo kami
nakaigo ka may panibagong strategy, depende sa kondisyon kang terrain kang panahon, pagkatapos sa kondisyon kan sa satuyang pigaro na nag-deteriorate na ang pag-decompose baga kan mga pigretreat kang mga biktima. Iyo po. So, luway-luway ta Sir Cedric, dakol itong vital information na pigpaabot mo tabi giraray. Primero, sagot gastos gabos mo na kang Energy Development Corporation tabi Sir Cedric, tama po yan? Iyo, sasagot ninda. Okay. And then so manpower, iyo na sa naman na medyo uro arambag na tabi, including the LGU Kamalig, budaan na probinsya tabi. Gabos na nagtarabangan, mga agencies, men in uniform, nagtarabangan na talagang igwa kitang manpower. Okay. Iyon, so talagang duman sa kumbaga sa kwarta, ang budget is EDC Gabos. Now, so may pigasabi ka na ekipahes na maabot na pinag-request tabi ka, maipoprovide kang EDC tabi, paki-expound. Tinaram sa kuya kasubago ni Ricky Tantoko, so President Pinda, pagkatapos in charge siya kang operations kang EDC Haling Manila, may maabot pa ang mga kaipuhan kung may mga kaipuhan. Yan. Nagarap maarbot ito nga yan, yung sabi sa kuya kasubago, yaong kami sa Marison habang nag-breakfast meeting kami ni UNDP President Representative Selva, tapos kang sarong minister kang Australian Embassy na si Canley. Naguro lang kami kasubago. Iyan, oho. Now, tabi Sir Cedric, igwa kang naunambitan kasubago ta previous na huron man kasubago ni Mayor Kaloy. Tigo-confirm niya na diit-diit nang nagdi-decompose so mga lawas. Now, igwa kang naunambitan na igwa ka mong sarong major option na pighihiling kung talagang dai kakayano na maibaba yan, paki-expound tabi kung anong plano mananggad. Pig-adalan may pa sa tabi piyo. Depende sa kondisyon pa kang mga bodies kami. Pig-adalan may kadipisan na kung masalamang giraray. Okay, so dispues na sa nagayon ipapaluwas kung talagang primero so kondisyon kan cadaver dai na pwedeng ibaba, and so panahon, so terrain tabi dai na masyadong ma-overcome tabi Sir Cedric. Iyo may pig-suggest nga so sa embassy kasubago, pero dahil may paman pig-sunod ka. Abo man kang embassy, Australian Embassy, na may madiskwado kitang mga tao. Sabi nga ininda, iba pa itong option kasi pag-udalan mo pa. Sabi nga nila, kung talagang dahil nangayakaya at kung may difficulty because of the terrain condition na talagang nasa difficult situation, pwede man nga garong i-consider na duman itong area ito, yun ang burial area nila. Pero, hanggang sa naki-marker, and then coordinate, just in case na may plan na pwedeng makuha man giraray. Pero dahil may pwede ko consider, dahil lanta, ilibuhan pang option na may babayan, mas isa pa ng pagi. Depende sa situation kan bodies nila. Ayun. So it was the representative mismo, minister kan Australian Embassy, tama po Sir Cedric? Iyo sabi nila kung iyon na ngayon ang option, kung dahil talaga nga kaya, abo may mga isakripisyo nga ang retrievers and responders nga nahali nga digita. Dahil mga yakin isakripisyo manggiraray ang buhay. Pero nag-agree sila kanto. Kaya lang, siyempre, kay puwantang mag-agree man ang members of the family ang mga nabayaan ang aning kaya dahil may pwede consider tabi na option na ito. Piyo. Oho. Kumbaga, nasa table lang ito dai pa pinagko-consider as of now, pero gigibuhon kan albay kan Kamalig ang gabos na medyos na dai na umabot duman sa puntong ito tabi Sir Cedric. Makadala ito magabot na itong puntong ito, kaya pagigiban ng pagiwan yan, anong masabutan ka sa tayong listeners na kami nagharapot na tangiyan na sa isas na dahil pa binaba. Kaya na ngayon naman dahil pa ngayon ginibungan na paging ibaba, nakuha na ngayon na sa magnanap dahil pa ibaba. Okay. Iyan ang nakulang question mga tabi Pio. Kung ikukumpara tayo yan, ang 1993, si Remy Estu, natuparan ito after 5 days sa paghanap. Ang natuparan ito
na mga alas 10 pero ito sa aga. Pag alas 10 sa hapon, naibabata na ito sa paagig sa helicopter pero nagsakripisyo naman sa helicopter sa zero visibility na kung nahilig kiluho, nag-shoot siya, then luminosot. Difficult times man ito. Nasa north ang location. Ganyan, itong si Olivia Morel, sa Ronald Affairs National na nakuha naman sa itaas, na na-retrieve, air-to-ground operation mangyarari kita din, natabangan kang chopper, ang location kayo nasa northeast. So may trail na pag-aagihan talaga kay mountaineers. May trail. Kaya within the day, nakuha tayo ito, dahil panganay nag-declone. Ito naman na attack na German nationals. Nasa northeast location mangyarari, ito igwang trail na established na pigsa sa Katarking Mountaineers. Kasabay so guide na taga Manlipot, within the day, nakuha naman ito dahil igwang trail na establish na may maagihan talaga maray ang kondisyon dahil normal na pika-agihan. Ngayon, ito naman na sitwasyon kang Mongolian ang 2013, nakuha naman ito within the day, nakababa alas 8 na Subanggi. Pero nakuha ito nasa difficult terrain man ito. Pero nakuha ito maski nasa difficult terrain. Buhay ito, may injury na sa ankle niya. Pili sa bitis. Kaya, mas madali ibaba kung buhay sa difficult terrain kaysa digdi sa gagana. Dahil lanta, iba ang pagbitbit ka ito. Tapos, mariray sa terrain. Ini naman, nataliya di pisilon. Dahil i-compare mo sa mga nakaagi, mako alert level 2. Normal ang kondisyon. Ikadwa, sa mga agihan duman, talagang may established na terrain na pwedeng maagihan dahil perming pigagihan ito kay mga mountaineers. Pero ining location tangon yan, linggali, bako man established ang ang agihan dahil inipig-agihan kay mga mountaineers. Kaya, difícil talaga na pwedeng sa mountaineers iyo pag madiskwilo kung ibaba tayo ni. Yun, okay. So maliwanag tabi Sir Cedric, and thank you so much Giraray sa informasyon and from time to time Giraray i-updatean mga parantabay tabi Sir Cedric. Kaya tabi piyo. Okay, thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daep sa paliwanag manungod diyan sa mga nagbuburutwa na informasyones asin sa tuyang pagklarar kan mga bagay-bagay na ino. Bibiltadaan tayo taon-taon tabi na pahayag ni Sir Cedric ipaliwanag ta sa publiko tanganing masabutan nin mahiwas pa ining operasyon na pinagibong niyan kan sa tuyang gobyerno. Mentos tanto, standby muna Ans, kumpadreng Jomar and Joshua mabulta kita, mahanap buhay muna kita, oras Pilipinas, it's 4:40. An oras hatod sa Indokang Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Silka Green Papaya Soap, dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dahil lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400-gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 028 series 2022. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay Lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Bicol Target. Sige po, no, dire-diretso na kita kan sa tuyang istorya digdi po sa Bicol Target. Kung nabuton kan oras itong sa tuyang pahayag na nakuha kay Dr. Cedric Daep sa tuya yan na pag-uristoryahan kundi sa aga duman sa tingog kan banwaan mga report na mo nakita bulos pa kan informasyon hali duman kay kumpadring Jimmy digdi naman kita sa 2nd District. Si Ans Galero nasa linya. Ans, good afternoon, go ahead. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong pareta, dakul pa ang dapat natutukan sa lado nin mga serbisyo pansalud. Iningon yan ang hagyat ni Dr. Alex Fulbert Haliego sa ginibong annual health update hindi sa Legazpi City Convention Center kay Bahan na mga kapitanes kan sa tentang barangay sa syudad asin man ang mga Committee on Health sa tentang barangay. Sigun kay Haliego, ngunyan na nakabangon-bangon na ang lado kan na salud digdi sa syudad dahil sa COVID-19 nagkapiraan mo yan yung tututukan sa mga barangay particular na rabies prevention program, dengue prevention program, maternal and child program, TB program at sinang spring unit. Sigun kaya kay Hiliego kan mga nakalihi sa taon talagang nasentrohan at atensyon kan mga barangay pati naman kan City Health sa pag-manihar kining COVID-19 pandemic. Alagad mo niya na talagang kadakon naman ang bakunado asin din naman na talagang nag-aaligtuto at bilang kan mga kaso ni COVID-19 sa palibot. Nagkakanigo daw siya na sigun kay Hiliego na tutukan naman ini mga programang ini takon minsan yun na hindi ang mga nakapabayaan sa lado kan salud ka na mga ligaspenyo. Nagtao man din asigurasyon na ngunya na pagkahapon na sa tentang mga kapitanes de barangay na sinda matuang nanggad sa City Health Office para ma-realisar ang siring na bagay. Alagad kaibuhan daw kan mga kapitan asin man kan mga Committee on Health na kagawad na tawan man in technical assistance kay syudad de human and big tawan in asigurasyon ni Hiliego na ipapadagos man sa mga maabot pang pulan. Roger. So sa aga gigibuhon alas 9 nin pagkaaga
ang mga awarding kan mga top performing barangay sa Lado Cancelud digdi sa syudad kan Legazpi. Sabi siya piyo ang informasyon halin digdi sa LC3 with EVP Glenn Barcelona and Galero. Salamat sa istorya hali dyan sa luwas. Before kita kay kumpadreng Jomar nadagog na nindo ini June Bagatabi so ngunyan istorya taman sa Indo ha. Finally bago yan nakaabot na mga responders tabi June dyan sa crash site mismo, igwaning lima na mga mountaineers na nainot na dyan. Yun na Angel dahil pa igwaning lima. This will be revealed in due time ni Mayor Caloy ang mga identities kay ni igwaning lima po na mga mountaineers locals na yaon dyan sa area nakasakat duman. And igo nga ni mga footages pictures na ibinaba digdi na ito ang pinagbasaran pa nakatabang nin Marhay sa pag-itaas na kan mga mountaineers na ini na mga rescuers, retrievers tabi lima ayan Angel, lima ayan nabanggit yan lima actualmente yan and iyon so nagbaba digdi sa kwan sa paano ko natabi istorya sa ito usaro nga ni iyon iyon ang apod ninda kanta mainin na pigkon nindo Magnificent 5 usaro nga ni iyon ka tagay-tagay mo ay, nako, nasisimot si Angel. Ano, Angel? No worries po. Binanggit na siya ni Mayor Presko. Ay, itong, sa Presko nga ni. Pero dahil niya tigdang Iyo nga ni. Binanggit na ni Mayor naman sa press con managad kan hapon baga kasarabay si Dr. Cedric yan limang yan Magnificent 5 yan and i-reveal ninda what I mean to say is i-reveal na Mayor sindanan ma-reveal kan mga ngaran na ini and dumangan isa press con sabi ni Mayor Caloy gigibuhon niyang empleyado sa saro duman sa lokal na gobyerno kan Kamalig gigibuhon niya duman and iyon na yan ay talaga ito jadi gigir ko daw itong iluwas itong limang ito ka nakagi kundi dahi siper nga kamo siper dahil nga ipag-reveal ang identity so yan po tabi na lima na yan Magnificent 5 agapod ninda ka yan all the while sige lang pinabuelo ta lang po sa operations ninda and sinunod to sa indang pakihuro na yan na limang iyan kuan man nguna tanganing day masalmog nin maray operasyon Magnificent 5 ang apod nin nakaiyan so pinag-reveal na nga ni Mayor Baldo duman sa press con sagkod mo niyan tabi istorya ko na Angel ay nga na para iporton ta si Pading Jomar na bien logod masiramon pala ng tsokolate Pading Jomar. Kaya man ako nakatana. Oh, yan baga may tada sa imo saro. Sabi baga sa kuya na Angel, ang sarong iyan, pinareserba mo para sa imo. Kaya puminahunod na ako. Hirak man sa arog sa imong day panakata na kay chocolate. Nako mo nanggad kompadre. Bataan nagpadaraan ngaran Grex. Salamat kay Governor Grex kan padarang chocolate. Kaya lang Governor, itinao ko na lang tabi dyan sa ibang mga pagiriba, lalo na obig di sa padikong ni minsan day panakata na kay chocolate. Masira mo. Puerte, sige. Padahil sa mga dagdag na bareta, maaraman ngunya na bulan na Marso kung itong sa mga peak para training kan Bureau of Fire Protection sa pagkortar nin sulo sa mga buro barangay, igwaman lamang na naukudan uday. Tabi pa di huli ta magkakaiguan nin tournament
Hindi sa syudad kan tabako, party ba ini kan nakatalaan na pagsilibrar kan anti, ano yan, fire, fire prevention month sa bulan na Marso. Basado rigdi kay Fire Senior Inspector Violeta Ramirez and Fire Marshal Cantabaco na parte kan sa itang aktibidad sa PETSA 29 kan bulan na ini magkakaigwa sindakan firefighting and medical rescue tournament at magiging partisipante tabi di pade iyo itong sa mga community fire auxiliary groups na binirilog sa lamang barangay sin pinag-training pumpa ka nagkalis na mga bulan halos sa 47 barangay ining nadayo may cluster kan Bureau of Fire Protection para ang mga volunteer iyo an magkaigwa ning karaman sa immediatamente pagpundok ang kalayo asin pag-responde medical sa mga nangangaipo lalo na sa mga aksidente o kaya matuma sa mga biktima kang kasulo magralaban-laban sin dadigdi sin pipilion digdi ang magiging manapanlaban sa provincial level parte mangani kaining Fire Prevention Month. Ang mga aktibidad kan Fire Prevention Month inanunsyan na kasubado ni Fire Senior Inspector Ramirez kung saan siyempre mapuna ini March 1 ang desa na magkakirikik naman ang mga tao sa Marso 1 magkakaiguanin motorcade magawangwang dyan so mga bombero pero senyalis lang iyan kan pagpun kan Fire Prevention Month. Pag Marso 7 magkakaigwa na singdaning games and contest pero ini mga poster making, digital arts making, photo contest, easy writing, may koneksyon ng ginari sa fire prevention. Marso 15, open house, bukasan Bureau of Fire Protection na opisina dili sa Tabako para sa mga iirimbitara ng mga estudyante para idemostrar ang Bureau of Fire Protection Tabako ang sa idang kapabilidad sa asin mga kagamitan sa pagkortar kan kalayo. Siyempre, puwera kaya na nagkapirapang aktibidad na nasa linyada, magkakaiguanin Zumba, fire awareness, magkakaiguanin Zumba sa March 18 bilang fire prevention awareness. Sa Marso 22, fire drill. Digdi mismo sa City Hall. Yan. Sinabi ni Ramirez na kakauruno ninda ang City Disaster Risk Reduction Management Office na upper kan fire drill isabay naman sa indang earthquake drill para sa rusa ng aktibidad nagigibuhon combined effort na ini kan CDRRMO asin kan Bureau of Fire Protection. Naglalaom ang Bureau of Fire Protection Tabako na pagkatapos kaining pagsilibrar ng kan Fire Prevention Month ang gabos na mga tao iyon maging aware sa peligro na darakang kalayo asin maging maingat sinda na dahil magkaiguan ng kasulo sa sindang mga propriedad. Roger, sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Tabako, the city of true love. Good morning, yaon digdi so pamusong chef kan Albay. So, kinura-kurakan security. Ay, salamat yaon si Sir na Florencio, si Sir Florencio nagrahida. So, esposo, mahal na esposo ni Madam Rose nagrahida. Buda si Madam Jang na Melgar grahida, the famous chef, tabi mo daw. Salamat nin Marayo Gunmay. Tiga ko mo dyan, tada ko makahali digdi sa trono. So, Kekoy, sige, paano? Yeah. Pero pa mga longganisa order pwede masira mo na longganisa. Sus Mario siya. Gunman, dumaka mo sa residensya na sa natabi Sir Florencio Madam Jang sa inang destino mo sa masunod na cruise ship dakulao pirang taon. Depende. Di sain ang ruta kang cruise ship. Jesus, Mario Joseph. Sige sa nang video mo, live naman tapudan mi. Kumusta tabi kay Madam Rosa, Sir Florencio and Madam Jang, thank you so much tabi sa pag-bisita and so security guard dyan na.
Iba na, trabaho ito. Dapat itong leksyonon mananggad. O di, maagi ka pa dyan sa masunod. Tabi. May nag-apo digdi, ang ngaran, Rose. Madam Rose. Narindel kitang ginatan. May napatos-patos maganda. Ano dahil napatos na ining darakan duwang ini. Bala ka na kaya di. Pagkakano na yung maluto. Namarapara. Digdi sa duwang. Sige, thank you. Salamat po. Salamat din, Maray. Uy, so, lulo nindo. Saro sa nakasakat ba niya sa bulkan bag ano? So, ama mo mismo. Yugun mo. Saro sa maedad na nakasakat dyan sa bulkan ba yun? 71. Kasarbay-sabay grid ito sa Rick D. Rundom nindo sa Rick D. So, sa opisina kan defense sa civil ka ito. Lulo mo dyan, ano? Nakasakat dyan sa mayon. Pinaka maedad na. May mga ritual pala sin ng pigigibo dyan. Bago masakat, ano? Ano sungaran tatabi ka ito? Nestor Grahida. Oh, senior. Ama mo po. Uyugon mo nakasakat dyan sa bulkan. Pero balik-balik ba niya sa bulkan siya ka ito? Oh. Taga Punbukid bang kamo taga Punbukid, ano, suwa. Yan ang suwa. Ay, kaya man, sakat-sakat yan. Oh, dyan sa bulkan mayon. Ngunyan baga, maperdon nga ni dyan na banggi. Buda maalay girara ni itong puting manok. Siyempre, dahil man bagang maraot ka na, kan may nagapod sa kunan ngaran Rose, i-question mo ngayon, tigsurnod man baga. So, perdon, ini naman, gibohonda. O di, sige tabi, salamat, badam dyan. Thank you so much, Sir Florencio. Ingat to. Diyan mo sa nantakong tabago ning. Sige tabi, Ma'am Diang. Gusto mong mahiling, di ka sa likod ko, mahiling ako. Ay, magaw. Oh, gun mo ano. Yugon. Oh, hops. Salamat po. Sige tabi. Si Madam Diang, buda si Sir Florencio. Mag-ama, nagbisita digdi sa Satuya. Nagrahida. Joshua, taod-taod ka na lang tabi, ano? Sa Bareta, ano? Sa pangarang kang bilog na puwersa. Salamat po kan sa ido paghinanyog asin mahal na Diyos ang magbantay. Nagmamahal ang